Күндү Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторо, нэһилиэкпитигэр Олоҥхо декадата ыытылла турарынан, Көмүөл түөлбэ олохтоохторо Элэс Боотур олоҥхоттон быһа тардан ааҕарбытын истин, сэргээн. Былыргы быралыйбыт дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар, урукку уларыйбыт үйэ охсуһуулаах уорҕатыгар, оһоллоох орто түһүлгэ дойдуга арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныылаах санаалаах, амарах сүрэхтээх, айыы-хаан аймаҕар, айыы-хара адаҕыйа илигинэ, муҥ-сор буулуу илигинэ, орто түһүлгэ дойдуга Туймаарта эбэ хотун диэн холуокка холооннооҕо суох холуон үтүө дойду дьэргэлдьийэн, дьэргэйэн көстөр эбит. Дьэ, доҕоттоор, ол дойдуга баараҕай балаҕан баһылыга иэримэ дьиэ иччитэ кимий хайаный диэн көрдөххө, орто дойду улуу дуолана күн сирин күлүмэх күүстээҕэ, айыы сирин албан дьоһун ааттааҕа Соҕотоҕун сураҕырбыт, аҥардастыы арбанар эһэ хара аттаах Элэс Боотур диэн албан дьоһун ааттаах киһи эбит. Кини бэйэлээх көстөр дьүһүнүн өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, бысталаабыт тиит курдук быыппастар былчыҥнаах эбит. Эрчимнээх илиилээх, суллаабыт тиит курдук суон дуулаҕа сотолоох, алта былаас кэриҥэ дарайар сарыннаах, тоҕус мастаах оҥочону туруору туппут курдук дүгдэйбит дуолан хара көҕүстээх, чаан олгуй саҕа төбөлөөх, саннын байаатыгар диэри намылыйан түспүт куудара баттахтаах, сүдү бараан дьүһүннээх, хара чаҕаан сэбирэлээх, быччыҥын көрүнэ-көрүнэ быыппастар, сототун көрүнэ-көрүнэ суудайар, киһи киэнин килбиэннээҕэ, олорор бэйэтэ биэс саһааннаах, турар бэйэтэ тоҕус саһааннаах, толуу уҥуохтаах, томороон дьүһүннээх, сүдү сэбэрэлээх, буулаҕа көрүҥнээх, орто түһүлгэ дойду улуу дуолана эбит. Аан даалы ааттатай ини оҕолоох хотун эдьиийим хаар салахайдаан улуу удаҕан дьаалы ыраах буоларгын чугаһаа, чугас буоларгын кэлэ тардыый, мэрилиир мээчикпин аҕала тардыый диирин кытта Көрбүк, көрбүк, алгы дайды аттах адьырҕата икки балтыбын биэрбиккинни баргыны оҕус биэрбэт буолуххуна исхэ хайытыам. Мин курдук хара тыа саҕа халыҥ хаххалаах буолан баран, абааһы уола атаҕастаата дии-дии ытаан ыҥсылыйаҕыт, диирин кытта тыйыс тыалырдаах дохсун холорук түстэ. Эһэ хара аттаах Элэс Боотур тойон кыныһаах, эн бэйэлээх бииргэ төрөөбүт бастыҥ мааны балтыгын, аҕыс була суһуохтаах Айталы Куо барахсаны хоойго сытыарар холоонноох доҕор оҥостоору, күтүөт буолан күөкэйээри тиэргэнин аххан олоробун. Биэрдэргин да ылыам, биэрбэтэргин да ылыам. Эһэ харахтаах Элэс Боотур тойон убайым, өлөртөн өрүһүйбүт үтүөҕүн-өҥөҕүн үйэм тухары өйдүөм, өлөр-хаалар күҥҥэр өрүһүйүөм, үтүөнү үтүөннэн төлүөм, диэт, үс төгүлүн кэрэс-күлүһэс гынаат, үрдүк мэйэ халлааҥҥа өрө көтөн күйгүөрэ турда. Эһэ харахтаах Элэс Боотур Килэдиэр киинигэр хаамтаран ходьоҥнотон эрдэҕинэ, сорукка сылдьар сорук боллур уол саманнык саҥалаах буолла: «Аһалаатаҥ, аһалаатаҥ, көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим, күн айыы аймаҕым күлүмэх күүстээҕэ Күн Айыы улууһун көстүбэт бииһин күөмчүтүттэн көмүскүү харыһыйаан ийэ дойдубуттан аттанар күнүм буолла. Өлбөтөхпүнэ-өспөтөхпүнэ үс төгүрүк сылынан эргиллиэм диэн ох сиппэтинэн ыйылыы көтүтэн иһэн көрдөҕүнэ, үс ини-бии урдустар кыыс бухатыыры үһүөн көмөлөөн өлөрөллөрө субу буолан эрэллэр эбит. Уот урбалдьы обургу охсуһарын быыһыгар саҥалаах буола сытта. Аар дьаалы аар татай ини оҕолоор! Мин бэйэлээх кэргэним кэмчи буолан кылааннаах уһуктаах Кыыс Ньургун бухатыыры тэҥнээҕим буолуо диэн ойох ылан олох олороору эйэнэн этэн көрбүппэр олох буолуммакка охсуспуппут үс төгүрүк сыла оруобуна бүгүн томтойо туолла. Куоттаран кэллэллэр эрэ үрүҥ тыыҥҥар өстөнүөхтэрэ куота оҕус, диэтин кытта үс ини-бии кытыгырас бараанчайдар Элэс Боотур иннигэр туора турунан кэбиһээт ыга түүрэ ыххайа былаан ыллыы-туойа турда. Көр бу, көр бу, дагдайбытын тухары далай акаары, киссэ быстар киһиргэс, өлүү уолун үлүгэрдээҕин кытта үөлээннээх доҕоро буолан өлөрүттэн өрүһүйэн үлүгэр оҥоттордуҥ, маҥай аллаах, балтыбытын булбакка кураанах төннөн таҕыстаххына, күн диэки үстэ эрэ көрдөрүөхпүт. Ый кыыһа Ылбалдьын удаҕан хотун эдьиийим, барар сирим баҕана иинэ буолан бүөлэннэ, суолбун тобулан түөкүнү туттар. Сүтүөн икки ардыгар ый кыыһа Ырбалдьын удаҕан күндү көмүс күөмэйин көбүөхтэтэн кэпсээн эрэр эбит. Диэт Элэс Баатыру Аалыскай иннэ оҥоро охсон, ынырык ыпсылҕа ырдьас гыныытыгар кылыр гына кыыратан кэбистэ. Үөс тардар обургу кытыгырас баранчайдар албыннарыгар киирэн, хара баҕанаҕа хамса умнаһын курдук хам кэргиллэн турарын Сыралымса Куо эһэ хара ааттаах Элэс Боотурга ыытар эрэ буолаайаҕын диэн этэрин истибэккэ эһэ хара ааттаах Элэс Боотур обургу түннүктээх түрмэҕэ түүнүгүрэ сытыта. Эҕирийиэх иннинэ Эҕирийиэх иннинэ үөс тардар үөс тардар иннигэр кэлэн иннигэр кэлэн кэтиллэ түстэ кэтиллэ түстэ Ардьаалыы артатай ини оҕолоор Ардьаары артатар оҕолоор Хайа кэпкинэн Хайа кэпкинэн Кыайыам хотуом диэҥҥин Кыайыам хотуом диэммин Кэллиҥ Кэллим Күн айыы оҕото Күн айыы оҕото Кыайбат киһитэбин Кыайбат киһитэбин Айыы аймаҕын Айыы аймаҕын Аһыныам суоҕа Аһыныам суоҕа Тыыҥҥын иһиллиэм Тыыммын иһиллиэм Тымыргын ылҕыам Тымыргын ылыам Тыыннаахтыы сиэҕим Тыыннаахтыы сиэҕим Дьиэтин кытта Дьиэтин кытта Айыы бухатыыра Айыы бухатыыра Хаан сарахайдаан, улуу удаҕан дьаалы томороон тойук туойан ымсалыта олордо. Иһилигим таһылыгым, иирээнигим иэдээнигим, ээлигим таҥналыгым эминэ туомуй. Абааһы аймаҕа ханнык да үйэҕэ күн өркөн улууһугар күтүөт буолта биллибэт. Ол кэриэйэтин уот урбалдьын балтын ойох ылларгын уон төгүл ордук буолуо этэ. Инньэ диэт 50 бууттаах мэрилиир мээчиги мүччү ыһыктан кэбистэ. Үөс тардар мэрилиир мээчигин быраҕан курбачыппыта, Элэс Боотур төбөтүн хаппаҕын түҥнэри көтөн ааста. Онуоха туран ийэтэ эмээхсин өлөр-хаалар күҥҥэр өрөһүллээр диэн биэрбит өлбөт мэҥэ уутун иһигэр истэ, таһыгар угулуохтанна. Көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим. Күнү таһаарар күөрэгэйбит, күндү көмүс чыычаахпыт. Сырдык сырай ордукка дылы кэрэттэн кэрэ бэйэлээх кыыс оҕо кинини көрбүтүнэн наҕылыы хааман иһэр эбит. Кыыс дьахтар кини иннигэр кэлэн, өрөөбүт уоһун өһүлэн маннык диэн үҥсэ-сүктэ турда: Эһэ хара аттаах Элэс Боотур ким хайа кэлэн дорообонон тосхойдун диэтэргин, Кыыс Айыы оҕото Күн Чөмчүүк диэммин Суол киһитэ сындалыйбытын буолуо, сытан сынньанан бараргар, сымнаҕас орон, аһаан бараргар амтаннаах ас баар, күндү ыалдьыт буоларгар үс хара бараа күлүккэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн Өйө суохуттан өлө оонньоотуҥ, киһини барытын итэҕэйэр кураанах төбө, кэһэйдиҥ ини дии-дии күлэн күллэристиир. Биирдэ өйдөөбүтэ үс бүүрүктээх үөдэн түгэҕэр оҕо ойоҕос батыллар, оборчо бадарааныгар моонньугар диэри батары түһэн турар эбит. Ороҥҥо олордум диэбитэ аат айаҕа эбит, өлүү бадалҕах бадараан, оруобуна ортотугар тиийэн түстэ, били бэйэлээх күн чөмчүүгэ баттаҕа арбайбытынан ыһытыы-хаһытыы, ыллыы-туойа турар эбит: «Иһиликпин-таһылыкпын, иэхээйикпин-чуохаайыкпын, Эминэ туойууй айыы оҕотун ааттааҕа акаары буолан алдьаннын, аллараа дойдуга айыы кыыһа олохсуйан олорорун хаһан ханна истибит хон мэйигиний, өһөх хабар обургу икки моһолу этэҥҥэ ааһан, үсүһүгэр кэлэн Күн кыыһа, күөгэлдьин удаҕан, хотун эдьиийим, тыыным быстара сап-саҕаттан иҥнэн турар, ыраах буолларгын ыксалаһа оҕус, чугас буолларгын кэлэ тардыый, диэт көрөн баран чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр күн кыыһа күөгэлдьин удаҕан кыыһар былыт үрдүгэр кыыран кыаһаана кыыгыныы, чуораан чугдаара дүҥүрэ дүгүннүү турда. Эһэ хара аттаах Элэс Боотурун ойоон, ахсымҥын аччатан, дохсуҥҥун тохтотон, өлөргүн-тиллэргин өйдөөн өйдөөхтүк сылдьыаҥ үһү, Үрүҥ Аар Тойон өлөр-хаалар күнүгэр өрүһүлүннүн диэн үрүҥ илгэни ыытта Инньэ диэт үс кус сымыытын саҕа үрүҥ илгэни бэйэтигэр быраҕан биэрдэ. Элэс Боотур курнааҕар уон төгүл ордук дуу буолла. Икки таас хайа ылсыһа түһэллэрин курдук кэтиллэ түһээт, кылана-кылана кырбаспытынан бардылар. Үөс тардар сэттэ былаас сиикэй, тыыммыт тылын Элэс Боотур моонньугар үс төгүл эрийэ быраҕан, тыынын хаайда, тымырын бопто. Элэс Боотур обургу өлөр хаалар күнү үтүрүйэн, Илбис кыыһа Куо Кустуктай обургуну Кыыс Ньургун бухатыыры өрүһүйэргэ ыҥырда Абааһы ааттааҕа мөлтөөн-ахсаан, хаан сарахайдаан улуу удаҕанныын хаһыытаһа-хаһыытаһа халыҥ тэриллэрин хайытаспытынан бардылар Эһэ хара аттаах Элэс Боотур үөс тардардыын үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өлөр сирдэригэр өтөрүтэ түһүстүлэр. Кылааннаах уһуктаах Кыыс Ньургун бухатыыр абааһы кыыһын төбөтүн туура тардан ылан кэннинэн киэр илгэн кээстэ. Элэс Боотур обургу үөс тардар баҕайыны алын күүһүн алларытта, тоҕуста туруйалатта, аҕыста атарылатта. Үөгүлүү түһээт, төбөтүн туура тардан эрдэҕинэ, үөс тардар маннык диэн саҥалаах буолла Аанай-туонай абаам, айаккалара диэн алдьархай да буолар эбит, ыалдьаллара диэн ынырык да буолар эбит, өлөллөрө диэн үлүгэр да буолар эбит. Кэнэҕэһин кэнэҕэс, холумтаныҥ түгэҕиттэн күөрэйэн тахсан күлэ-күлэ күлгүн көтүтүөм. Элэс Боотур обургу кэнэҕэс иэстэһэ сылдьа диэн тыынар тыҥаларын хайҕахтаах хара бырдары холбуу хостоон таһааран, өһөх халлааҥҥа өрө кыыратта. Илбис кыыһа сыыһа түһэриэх бэлиэ бэлэс буолуо дуо, салып-сулуп гынна, салбанан кэбистэ. Иһилигим таһылыгым, эргиэнигим урбаанныгым эминэ туомуй, эһэ харахтаах Элэс Боотур саастааххын самнаран салҕыы сырыт, өһөгөйдөөххүн өлөрөн үссэннэрэ сырыт, үтүөҕүн өҥөҕүн үтүөнэн төлүөм диэтэ. Иирбиэн аайбыан кимнээх буолан кимим кэлэн көмүскээн харыһыйан киһи хара гыныай, туохтаах буолан үрүҥ тыынын өрүһүйүөй. Элэс Боотуру сымара таас олоҕу сыҕарыта аста, хараҥа хаайыыга хаанынан ытыы суос-соҕотоҕун сордоно олорор эбит. Элэс Боотур обургу тимир тиһик сыабы тоһута тутан кэбистэ, үөһэ уостартан үстүү удьаа, аллараа уостартан алталыы хамыйах хаан кэлиэр диэри. Таҕыллара тарҕанан, тыыннара тахсан, санаалара көнөн, үөрэн-көтөн, аһаан-сиэн, айылгылара көнөн, алгыс үтүөтүн алҕаан, айыллан үөскээбит аан ийэ дойдуларыгар ааттана турдулар. Ол күнтэн бу күҥҥэ диэри олус бэркэ диэн олорбуттара эбитэ. Сиэттэрбит олоҥхону ааҕалларын ааҕалларын олус сөбүлээтибит, сэҥээрдибит, олус үчүгэй. Бу курдук өбүгэҕит олоҥхотун, тойугун куруук сайыннара турун.